he vuelto. Nunca me he marchado. Soy grandioso. Soy bueno. He hecho cosas buenas. Soy tierno. Pero eso no es importante comparado a lo que voy a hacer ahora. ¿Qué es lo que hago? Me refiero a... Tú dime. Voy a obtener sabiduría. Voy a obtenerla y traerla de vuelta. Y después comparto dicha sabiduría. Mana, mana. Mana, mana. ¡Wow! ¡Qué buena! ¡Ah, no! ¡Me caigo! ¡Oh! ¡Es el perro de la sabiduría! ¿Cuál es tu sabiduría? Augusto, el significado de la vida. Tú no puedes buscar la felicidad. No viene solo llamándola. La felicidad solo sucede. La felicidad tiene que ocurrir. Sí, ¿tiene que? ¿Cómo? Sucederá cuando logres cosas buenas. ¡Concha de madre! Bien. Tengo un chiste. Knock, knock. ¿Quién? Mónica. ¿Mónica quién? Mónica.